Dosa kecil itu contohnya kan nazari ila auratil ghair, memandang aurat orang lain. Nah itu dosanya kecil, memandang aurat orang lain, baik nang sejenis atau lawan jenis. Yang kedua, masul ajnabiyah, bersentuhan dengan yang bukan mahram. Bersentuhan dengan yang bukan mahram termasuk dosa kecil. Kasful aurah, membuka aurat, termasuk dosa kecil. Sama'ul alatil malahil muharramah, mendengari alat-alat musik yang diharamkan, termasuk dosa kecil. Mendengari suling, mendengari gitar, mendengari trumpet, atau memetik gitar atau menyuling, itu termasuk dosa kecil. Lubusud dibaj lirajulin, memakai sutra laki-laki, itu dosanya kecil. Takhattum bizahab lirrajul, laki-laki beutas emas, termasuk dosa kecil. Makan atau minum memakai bejana yang terbuat dari emas perak, sindok terbuat daripada emas, umpamanya bubuhan raja-raja makan, nah termasuk dosa kecil. Su'uzzan, buruk sangka kepada orang, termasuk dosa kecil. Buruk sangka itu belum diucapkan di muntung, dalam hati memutuskan nang kada baik kepada orang, itu buruk sangka. Misalnya orang datang ke wadah kita, hati kita menyimpulkan bah ini maling nih, nah itu buruk sangka ngarannya, buruk sangka, tapi kada diucapkan, nah termasuk dosa kecil. Tarkul amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar ma'al qudrah, meninggalkan amar ma'ruf, meninggalkan nahi munkar, termasuk dosa kecil. Duduk kita bisa di pinggir kartak atau di muka rumah, ada melihat orang membawa gitar, nah, kita kadang menagur, dosa kecil. Mestinya ditagur, jangan bergitar, kada boleh, haram. Nah itu maka amun kada wani jam itu, kada usah duduk di pelatar dalam rumah aja begana-gana. Itu ngarannya hakut tarik, hak jalan. Nang duduk-duduk ketujuh di pinggir jambatan, duduk di pinggir jalan, ada melihat orang yang memakai pakaian yang terbuka aurat, tangkap, kamu kada boleh pakai baju ini, haram. Nah, bila kada macam itu, berdosa kita. Melihat nang munkar bang itu berdosa, tapi dosanya termasuk kecil. Nah dosa-dosa kecil nang macam itu terhapus sendirinya bila kita sembahyang 5 waktu. Terhapus sendirinya bila sembahyang 5 waktu. Nah, kecuali dosa besar nang kada termasuk dihapus. Tapi yang perlu kita ketahui bahwa dosa-dosa kecil-kecil nang tadi itu bisa menjadi besar dengan salah satu di antara 5. Nah dosa-dosa kecil hampir jadi dosa kecil jadi dosa besar kalau disertai dengan salah satu di antara 5 ini. Pertama, dianggap inting, dianggap remeh. Nah, dianggap remeh, ada apa-apa itu dosa kecil aja, kada apa-apa. Dianggap inting. Dosa kecil bila dianggap kada apa-apa, dia taklum jadi besar. Nah, jadi walaupun dosa itu kecil, jangan dianggap inting. Bila dianggap inting, berubah menjadi dosa besar, kada terampuni lagi dengan sembahyang-sembahyang tadi. Yang kedua, dosa kecil itu menjadi besar bisurur, dengan gembira. Gembira, mendengar musik, hati gembira, senang, jadi dosa besar. Jadi dosa besar. Memetik gitar, jadi suka, jadi gembira, jadi dosa besar. Karena gembira dengan dosa kecil itu menjadikannya besar. Yang ketiga, bil izhar, dengan dinampakkan, berkisah-kisah kepada orang bahwa ia melakukan dosa. Malam tadi aku melihat aurat si anu, dikisahkan lawan orang. Malam tadi aku begetukan lawan si anu, dikisahkan lawan orang, jadi dosa besar. Yang asalnya kecil. Nah kalau macam itu kada terhapus lagi dengan
sembahyang tadi. Yang keempat, bil israr, terus menerus jadi amalan. Dosa kecil tapi jadi amalan. Bini-bini tuh kada berjilbab itu dosa kecil aja. Cuma kalau hari-hari jadi gana, jadi amalan membuka aurat. Yang kelima, dosa kecil itu dilakukan oleh orang alim yang menjadi panutan. Orang alim yang menjadi panutan, bila mana memperbuat dosa kecil diikuti oleh orang banyak, jadi ganal juga dosanya. Jadi ganal. Nah, jadi inna salawati kafaratun lima bainahunna majtunibatil kabair, artinya sesungguhnya salat itu menghapus bagi apa dosa yang antara salat itu selama dijauhi dosa-dosa besar. Hadis riwayat Muslim dan Abu Hurairah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bainana wa bainal munafiqin syuhudul atamati was subhi la yastati'unahuma. Artinya, ujar Rasulullah, perbedaan antara kami, maksudnya antara orang-orang yang beriman dan orang-orang munafik, adalah menghadiri salat isya dan subuh berjamaah. Ujar syarah hadis dalam syarah Ihya disebutkan berjamaah, di mana mereka orang munafik itu tidak sanggup sembahyang berjamaah pada keduanya itu, subuh dan isya. Jadi hendak mengetahui diri kita ini apakah masih ada sifat munafiknya, awal aja selama ini kita subuh kawalah kalanggar ke masjid berjamaah. Bila kada kawa berarti kita masih ada sifat munafik. Bila lawan isya-isyanya kada kalanggar kada berjamaah, pol munafiknya sudah. Munafik. Jadi kada ngalih mengetahui orang munafik itu isya kada berjamaah, sembahyang subuh kada berjamaah. Kada kawanya menggawi, kada kawa kada sanggup. Jadi nang kawa orang berjamaah subuh, berjamaah isya itu orang-orang mukmin, orang-orang kami, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mengetahui diri kita, bini-bini, ibu-ibu mengetahui lakinya nih apakah ada munafikkah atau kadakah, lihati sembahyang subuh lawan isya-nya berjamaah kada. Bila laki pian tu subuh kada berjamaah, apalagi malandau sembahyang isya kada, laki pian tu orang munafik. Itu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Malik dari Sa'id ibnul Musayyab. Amun yang mbahnu berjamaah mbahnu kada bang, berarti mbahnu munafik mbahnu kada juga. Orang munafik tu artinya orang nang kada jujur. Orang tuh besi kawan, kalau munafik kawannya tuh kada jujur. Karena munafik ini secara umum adalah artinya orang yang zahirnya baik, batinnya rusak. Zahirnya bagus kelakuannya, tapi hatinya rusak. Itu termasuk munafik. Nah, jadi logikanya orang nang berhati kada baik, hanya zahirnya aja baik, sampai yang subuh berjamaah tuh kada kawa. Kada kawa, mesti parak rumah langgar parak, paling 10 langkah kada kawa turunnya. Yang balangkah 10 langkah sampai meluncat, sampai sekali loncatan paribasa kada kawanya sembahyang berjamaah subuh nih tuh. Kenapa? Dijarat oleh sifat munafiknya itu. Termasuk orang munafik, orang nang hanya selalu memperbaiki penampilan zahir. Memperbaiki penampilan zahir supaya kelihatan baik, kelihatan salih, tapi hatinya kada makmur, hatinya kada diperbaikinya. Itu munafik. Bainana wa bainal munafiqin syuhudul atamah wa subuh la yastati'unahuma. Artinya perbedaan antara kami dan orang-orang munafik adalah menghadiri salat isya dan subuh di mana mereka tidak sanggup pada keduanya itu. Nang lebih parah lagi beralasan imamnya pangje pasik, tidak kada kalanggar subuh. Padahal seorang ini munafik alhamdulillah pasik lagi. Imamnya kada karuan, subuh tuh kulir kalanggar atau isya kada karuan imamnya. Seorang lebih kada karuan lagi. Karena kada kawa umpat jamaah isya dan subuh itu. Nah, jadi kalau kada kawa sembahyang berjamaah kalima waktunya kada kawa karena kesibukan nang dua ini mesti isya lawan subuh.
Ini bagi laki-laki, bini-bini kada dituntut demikian. Bini-bini di rumah aja, ada apa-apa. Ini laki-laki. Cuma kalau untuk membawa laki, boleh aja ke masjidan laki bini kada apa-apa. Misalnya bini pembangun, bini pak ibadah, laki pelandauan, nah boleh. Bini menggerak laki membawa kisahnya ke langgaran ke masjidan, termasuk sesuatu amar ma'ruf juga ngarannya. Walaupun bagi si bini-bini kada dituntut yang demikian, itu berjamaah, itu khusus untuk laki-laki. Tapi andai kata bini-bini sembahyang berjamaah, dia dapat juga pahala 27 itu atau 25. Jadi imam yang fasik tetap kadang menghilangkan pahala jamaah. Tetap menghilangkan, walaupun itu makruh. Kita makruh mengikut orang yang fasik. Kalau kita ini orangnya adil. Kalau sama pada fasik, kada bermakruhan. Walaupun berbeda fasiknya, tapi sama pada fasik, kan jadi makruh. Nah, jadi jangan sekali-kali kita beranggapan imamnya fasik, secara kada langsung mengakui diri kita berarti adil. Orang fasik imam ikuti, aku lebih fasik daripada inya. Nah macam itu berpahala, jamaahnya dapat, pahalanya dapat, dan kada berdosa. Kalau kita menganggap imamnya fasik, aku adil, kada kau mau ikut, berdosa. Itu kita menganggap diri bersih, dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sembahyang di belakang orang fasik kada jadi masalah, karena kita merasa diri kita fasik juga. Banyak riaknya, banyak sombongnya, ada iri dengkinya, ada dendamnya, banyak dalam hati kita macam-macam dosa. Ibnu Umar, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mau sembahyang di belakang Al-Hajjaj. Hajjaj ini orang yang sepakat seluruhnya mengatakan fasik. Banyak membunuh sahabat-sahabat Rasulullah Al-Hajjaj ini. Atau Hajjaj jadi imam, Ibnu Umar mau ikut di belakang. Padahal Ibnu Umar ini sahabatnya Rasulullah SAW. Kadang mempermasalahkan Sidin dengan itu. Kenapa? Karena Sidin merasa diri Sidin pun belum tentu lebih baik daripada Hajjaj. Jadi jangan ada alasan imam itu kada baik, imam itu fasik, jangan ada alasan. Dan andai kata imam fasik, kita orang adil umpamanya, umpat kita berjamaah, menurut pendapat yang mu'tamad dari Imam Subki, tetap dapat pahala jamaah itu. Tetap walaupun makruh tapi tetap pahala, dan lebih afdal daripada sembahyang seorangan di rumah. Lebih afdal daripada sembahyang seorangan di rumah. Imamnya orangnya fasik, jelas kefasikannya, tapi yang lain kada ada lagi nang jadi imam, nang maunya itu aja orangnya. Nah kita sembahyang di rumah seorangan, dilanggar fasik imamnya, lebih baik empat fasik itu daripada sembahyang menyendiri di rumah. Nah ini sembahyang fardu maksudnya.